So hello guys, naalang ko i-share ninyo guys no. So mao ginay hinungdan guys ug nganong niya ko karon diri guys sa dampingan guys. Ug ngano kay tungod na ko'y kinahanglan kay gikuha guys tungod kay bulong man gud ni guys ni akong gingari guys. No? So alas 12 na sa udto. So mao gini akong tuyo guys ug ngano hingari ko kay tungod na ko'y gikuha ba nga herbal nga mao'y pinaka mabisang gamot guys lalo na sa kanang mga sakit-sakit sa likod baya o kanang gitawag na to nga mga pasmo-pasmo. So para sa mga diri guys ang pinaka best gyud nga bulong mo ni guys kinsa may nakakita nini guys or nakasayod guys nga kini siyang mga dahuna guys bulong no. So sa mga guys nga Cebuano ang tawag nini niya kuan kanang gatas-gatas no. Diri sa Masbateño dai sa Masbateño diri sa city mismo ang tawag nini gatas-gatas. Andito pod sa mua ang tawag nini dito sa Katayngan kuan kanang gitawag niyo kanang unsa bay tawag nini sa mua tawa-tawa no. So mas mainam po ni siya guys ibutang sa mata guys lalo na kapag nakay kanang gitawag na tong piskat no. Piskat. So niara man dai diri guys ang damo kaayo nga gatas-gatas guys diri sa Balanghoyan no. Pero ato ning pangitaon guys ni ato ning pangitaon lusod kay ni pangitaon usahay niar dai ni sa mga Balanghoyan sa mga kita ba ninyo ha niar dai ni sa ingon ani diri nga pwesto sa mga ilaw sa Balanghoyan ra dai ni guys no. So atong daghanon ato nang ubay-ubayon dili na to ni kanang mangguna ta diri. Dili na to ni sayangan pa mintas na ay damo kayo kay aron no. Makita ang itlog diri. Mara guys oh. Nakita ninyo. Linis di ba kay siya? Bag-o pa man gud nag-uwan mo nang tambukan ni sila. Ang pay kayo nila ni kaning mga yuta nga basa mo na ilang paborito no. Pabuhayon gani sila mangguna ta diri guys. So matindog ta niara ni sila sa mga tanom-tanom sama nining gitanuman ba nila nga Balanghoyan. So niara ni diri mo ni gitawag nga to og gatas-gatas. So ang uban pod guys ginahimo nila ni og kanang kada adlaw-adlaw ang proseso sa paghimo dai nini guys no. So ako itugan sa inyo ha. Ang proseso dai sa paghimo nini guys nining gitawag na to gatas-gatas. Inyo ning linisan kining gikan sa iyang gamot pangadto gid sa ilang dahon inyo ning hugasan og maayo. So pagkatapos ninyo kanang linis inyo ning sabuan og 2 ka baso. Nakadepende sa inyo ha, nakadepende pod sa kada mon kay dili man siya makakilo, di man siya makasira. Actually bulong man siya. Pero ang suggest ko lang guys dili lang po ta magpakasobra kay wala ta masayod og unsa epekto niini. Basta kay kini siya bulong ni sa kanang lalo na sa kanang mga may UTI, may mga hilanat, sakit sa likod, unsa pa dang mga sakita. Pero wa ko masayod og unsa pang lain nga mga benepisyo nga kuan ini epek niini. So napagid guys napay mga dahon-dahon tri guys nga bulong gyapon guys sa mga Cebuano. So mao ni gitawag nato guys nga bag-angan. So sa mga wala pa nakasabot og bag-angan guys pakita na lang nako sa inyo og unsa ning dahuna no. So daghan gyung gihimong Ginoo guys para sa tao kaso lang yung tao wala gyud para sa mga herbal no. So nira guys kini siya guys mo ni gitawag bag-angan na kini mo ni gitawag bag-angan guys. Kini bag-angan bulong pud ni siya na. So kung unsay epek nining gatas-gatas guys mao pud ang epekto ni anang bag-angan sa lawas sa tao no. So naay mga nangabot guys unsa ka sa diri pero hinlubog natong cellphone guys kay nasobra na ta sa pagpanghon ini bag-angan no. May mga tanom-tanom sila diri ato silang sugaton og
masigabong palakpakan ni nga tong kamera. Ang pinakagamay lang na no, kay tanong ako sa likod kung magpubuhi ba ko sa dagat banda. Buhay ka na sa dagat? Ha? Ay, si Bingay. Dapat gamay pa kayo nga saha para yo kada balik baklong mo lati. Ayaw yung pagkala lang. Amo pa ni siya dili oh. Ha? Ano? So naay saging sila gidi guys o nga dagko kay bunga guys. Wala gitawag og kanang siya pa kana. Paano sa So basta kay balo basta kay ang tawag niya sige nga guys mo ni pinaka-special sa mo. Ay tuti oh basigo tong saha ti. So mga itadig saha kanati.